tuimiid Janu an cathrú céiliúrú agus an cathrú currigimni modula hac na Gaeilge. So buineann an acóid seo le cearta phobal na Gaeilge agus buineann se le céiliúrú an méide tá bainte amach gin go dtí seo. Gach atá inacht na Gaeilge. Ní arm is rud leis an teanga cosint agus le phobal na Gaeilge a cosint cumáid. Seaniu le ceú agus le takeú leis an cinál mórgiúla tarsúlaniu agus leis an lá is ionta an smuoine bheith an chuir goibhna an rialtas ghfuil ach na gaige daí có tapaí is gur féidir agus is má an smuoine bh go hóra an scáfáirne thógáil linniu le spáin go clúdach sin ag taslóin. Is as blá lí a héin agus mé gobar le chun na bhilga ná lí agus an tálinn bhfuil achta goin gur féile an brair agus tá siad í stúisceart go debhna có tapaí is gur féidir. Sílan ghfuil sé taach sillir an seo gohfuil coidmhór páiste glóir tníalaigh daoine fásta cumáid agus daoine ag teach le chéile ar son na cúisiil ar gohfuil ach na Gaeilge go dtí agus bhfuil sé táhachtach. Is sé féin na cánaí as ormhatha agus tá mé seo leis le móhámaí dátaí agus má gaíorfa chéile agus aine. Tá sé cara agus tá sé an seo aniu le má dearfar agus tá scarpáirne agam péinte má dearfar é lomsa. Tá scarpáirne agin agus chur mai se blahanna ar mócion agus sílam ghfuil sé iontach mai. Is me sé dearbla agus tá mé má fóna a dum gibin agus tá mé an seo le má mami agus má cairde agus tá mé ag ban soltas nu. Déimiid ag tart daoine agus scaithe fearne amach fríd sráide Belfáiste críicnó imiid ag chala olú agus bé lá omláin simseachta a bhíonn sin le hallachtaí circus, le leibh clasaí, le halaíontóirí, le ceardlanna le gasa. Hannig muidir Martin ó Crossburg Lennon ardwatha half. Tamajan sásta bhéan seo láthair le lehan den eile a scafta ionach an seo. So bhí muidir ggóilmhúd rud seo í thar fad réir. Tá muidir ag brodú na ggóilmhúd? Tá. It's good for Gaels to come together and celebrate our language. My attitude is very simple. We're talking about the rights for people with disabilities or the rights of older people. There's not an eyebrow raised, but as soon as you mention the rights of Irish language speakers, it becomes contentious. But we shouldn't have to come and lobby year on and year out for rights, and I think that's totally unacceptable. Thachrimid go cordúin teachtarach nua a chur amach ba ach na Gaeilge. Go cordúin a taspint de géine nach armata in ach na Gaeilge ach ska. Scatha céile waras na daoine fiúháin daoine nach go báil den dhéalaigh tuimiid lig ar an Ileán seo le chéile, caiimiid réite le chéile, agus sílim de réir a chéile go bhfuil daoine ag teagháil nach bhfuil contar a bhí leis an dhéalaigh is rud gur féidir agad agus sebras a crothú ag lebal cultathe, ag lebal na tuirseachta, ag lebal na heaglaíochta cumáid. Agus sílim go bhfuil an teachtarach sin an fáfríd de réir a chéile agus tá sin ionta táhachtá darnáid.